Sengaja itu, itu. Itu besar. Berarti beta smash terus to, supaya Apa itu? Apa? Satu itu. Oh, iya, betul. Main kemarin malam. Satu. Oh, iya, satu. Biarkan dia aja, betul, betul. Biarkan aja, hilang sendiri. Nanti timbul lagi, gitu. Harus main terus. Ayah. Ya. Dulu-dulu saja. Eh, Gus, ayo, Gus. Oke, sini. Potong dua. Bagus. Bagus, eh. Oh, dia dari mana? Umroh kah? Kena. Habis umroh. Seng, kecelakaan. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Dari sini kelihatan. Sudah cukup, masa katong mau usir orang? Tadi Pak, boleh toh? Masih, cuma kalau si Messi kan, banyak. Blok saja. Makanya itu. Iya. Ya, bodoh. Panjang tuh. Berteriak. Wah. Ya, langsung. Tiga kali aja. Wah. Stabil. Jangan. Berarti berteriak, Mas. Beta deng laki-laki mau, beta pung ketua, siapa? Siapa saja? Hah? Siapa saja? Siapa saja? Terserah. Di sana, di sana, hah? Iyo, sabantar, sabantar. Masih bisa. Siap, siap. Makanya jangan begini ya. Ayo. Ya, mas begini. Mas begini, mas begini juga enak ya. Beta raket berikut lagi nih. Enak, enak nih. Baru kita cuma ya. 23 kalau di kondisi 23, di sini 23, 26. Masih tiga tuh. Tarikan kuat, tarikan kuat berat. Kurang, kurang, kurang. Kalau kayak Manchester itu, nah, itu 28, 28, 27. Ini 27 nih. Iya, satu ini. Nah, ini kan kalau masalah ini. Yang saya ternyata apa? Kalau pas orang muka. Kalau masalah. Ini pas ini. Itu tuh lanjut tuh, coba ini. Kayaknya sih lama ini. Lanjut kan, empat kali main, empat kali kan ganti. Katong main kalo seng seng enak. Seng, seng, seng. Mau kata saling lawan juga sedap to. Iyo. Ini dari mana? Ini ke situ. Sapa? Mobil. Mobil tabrak. Tabrakan ini. Allah. Pantesan. Rongsen. Berapa sih? Empat. Apa November? Itu Malaysia kan tiga biasa kan bagaimana sih? Iya. Beta tiga kali, oh, tiga kali. Malaysia. Malaysia tiga. Sampai di apa? Sampai di Kelantan juga, sampai Kelantan. Ini masih bagus, ini masih bagus. Masih cengeng banget ini dia bisa langsung. Iyo. Iyo, antu. Profesi. Di Ambon, di Aman. Tiga profesi, Mas. Tiga profesi, ya. Guru, biduan, pengacara. Pengacara, ya? Maksudnya? Beta kemarin bikin video, malam bagus, kan? Dia biasa kalau malam minggu di Aman. Talenta bagus. Kayu manis. Palang-palang saja, Bos. Apa, bulu cabe? Ya. Bola sayang. Pikiran lari ke sana. Jangan tiba-tiba beta lihat ada pake ini, ada pakeang, nanti ya, beta lihat. Nah, beta dapa lia langsung beta lari, beta seng pake. Garasi. Umat. Ya. Bagaimana, Budi? Tiga kali kapa? Tiga kali kapa? Belum. Oh. Iya, weh. Wih, bahaya nih. Terakhir, terakhir mau mati.